איז לאמיר אנהייבן די מגילה, אבער די עצם שאלה איז ווי הייבט מען אן די מגילה פון? ס'איז א שאלה די משנה פרעגט שוין, מהיכן קוראים? מהיכן היא קוראים? ווי הייבט מען אן ליינען די מגילה? איז דא דריי דעות אין די משנה און נאכדעם נאך א דעה אין די גמרא, אדער הייבט מען אן ויהי בימי אחשורוש, אדער הייבט מען אן פון איש יהודי, אדער פון המן, פון די דריטע, אין אנדערע ווערטער, אדער אנהייב פרק א', אדער אנהייב פרק ב', אדער אנהייב פרק ג', און אין די גמרא איז דא א דעה מען הייבט אן אנהייב פרק ו', בלילה ההוא נדדה שנת המלך, תוקפו של נס. וואס איז די ווארט? די ווארט לכאורה איז, אז אויב מען איז זיך מתבונן בעצם, ווי הייבט זיך אן די מעשה פון פורים? ווי הייבט זיך אן די מעשה פון פורים? דארט הייבט זיך אן די מעשה פון פורים? האסט געטראכט פאר דאס געענטפערט אדער סתם plain געענטפערט? איך האב דיך געפרעגט ווי הייבט זיך אן די מעשה? איך פרעג דיך איך האב דיך געפרעגט א שאלה, ווי הייבט זיך אן וואס דו וואלסט מגדיר געווען ווען איך פרעג דיך ווען האט זיך די מעשה פון פורים אנגעהויבן, וואס ענטפערסטו מיך? כ'לאז דיך מישן, go. מיש, זאג מיך ווי אין די מעשה הייבט זיך אן די מעשה פון פורים? פארוואס וואלסטו אזוי געזאגט? וועגן דאס איז די beginning פון די מגילה? אין אנדערע ווערטער, מ'פרעגט דיך ווי די מעשה פון מכירת יוסף הייבט זיך אן, זאגסטו מיך פון בראשית ווייל דאס איז אנהייב פון די ספר. אה. אה, אריק ווער? אזוי טראכט מען, okay? ווי זאגסטו? פארוואס וואשסטו? okay, ושתי, ושתי המן, וואס זאגסטו? ווי איז די גזירה? וועלכע פרק? פיין. ארי וואס זאגסטו? איך גיי נישט דא נאכאמאל. ארי מיינט ער ווערט פטור. ארי קליין וואס זאגסטו? ווי הייבט זיך אן די מעשה? okay, דיך מיט שיעור count נישט. אבער, okay, איך הער. כ'וועל דיר מסביר זיין, כ'וועל מסביר זיין די שאלה. לאמיר מסביר זיין די. פיין. so לאמיר גיין, exactly. so, קוק, קוק, דאס איז בעצם די מחלוקת אין די משנה איז מעורר אזא נקודה. גיי מיר שיעור א ספר. איז מעורר אזא נקודה. די מעשה פון פורים לכשעצמו, לאמיר גיין פשוט א timeline, okay? און מ'זאל זען, קוק אריין אין פרק א' פסוק ב', פסוק ג', בשנת שלש למלכו, פיין? פרק א' געשעהט, ס'איז דא א פונקטליכע timeline, בשנת שלש למלכו, מיש אריבער צו פרק ב' פסוק ט"ז, ותלקח אסתר, ווען האט אסתר חתונה געהאט מיט אחשורוש? בחודש העשירי חודש טבת בשנת שבע למלכותו, ס'איז אדורך פיר יאר אינצווישן. פיין דאס איז זיבן. יעצט גיי אריין צו פרק ג' ווען מ'רעדט פון המן'ס גזירה, פסוק ז', בחודש ראשון חודש ניסן בשנת שתים עשרה למלך אחשורוש. so, פרק א' איז אין יאר דריי, פרק ב' איז אין יאר זיבן. זייער גוט. און פרק ג' וואס איז די גזירה פון המן, איז י ג, יעצט דארף מען אנהייבן ציילן טעג, איז י ג ניסן די צוועלעפטע יאר, okay? ווי לאנג נעמט פון דארט ביז די end פון די מגילה? ביז די end פון די מגילה נעמט אביסל לענגער, אבער פון המן'ס גזירה ביז המן איז טויט, ווי לאנג נעמט? א יאר? ווי לאנג נעמט? לויט סדר עולם, און דאס איז ווי רוב רוב מפרשים לערנען, דריי טעג. אין אנדערע ווערטער, פרק ג', ד', ה' און ו' זענען אלע געשען אין דריי טעג. so, פרק א' און די rest איז די outcome. so ווען איך פרעג דיך ווי מען ליינט די מגילה איז ווייל די מעשה פון פורים איז הייבט זיך אן אין פרק ג'. נאר אויב דו הייבסט אן אין פרק ג' פארשטייט זיך פעלט דיך basic ידיעות. ס'פעלט דיך די פרטים פון ווי אזוי אסתר איז אנגעקומען אבער דאס, פיין. ס'איז נישט נאר די ידיעות אבער ווייל דעמאלטס קענסטו זאגן ס'איז געווען א מעשה אז אסתר איז געווארן queen איך דארף וויסן וועגן ושתי? ס'האט א המשך מיט וואס מ'האט געשמועסט נעכטן, אז די idea פון די מגילה איז אז בשעת ושתי איז געהארגעט געווארן, אדער בשעת אסתר איז געווארן מלכה, איז איינער אריינגעקומען אין בית מדרש און ער האט געזאגט, און געזאגט נו, גיי ארויס פון בית מדרש, מיר רעדן נישט אחשורוש מיט ושתי. בשעת אסתר איז איז חתונה געהאט איז געווען א שטיקל טראגעדיע, איז דא א אידישע מיידל וואס איז דאס, און מען האט נישט מעלה על דעתם געווען, פשט אזוי, אונז דארף מען ליינען די מגילה, און דאס איז בעצם א יסוד וואס דורכאויסן לערנען די מגילה גיי איך try ען צו זיין careful אין דעם, איך גיי זיכער נכשל ווערן, אבער איך גיי try ען צו זיין careful, מען דארף מיטגיין מיט די מעשה, מען קען נישט jump ן ahead פון די מעשה, ס'איז דא די מעשה מיט די מיט די פרוי וואס האט געליינט צאינה וראינה, יא, באקאנטע מעשה, א פרוי האט געליינט צאינה וראינה, פרשת וישב, מכירת יוסף, קיצור זי זעט דארט אז די ברידערס כאפן יוסף און זי ווערט emotional און זי ווערט אינגאנצן צוטראגן, זי זעט אז די ברידערס אים גייען אים דארט הרג'נען, און זי זאגט פאר יוסף גיי נישט גיי נישט, און יוסף גייט און ווארפט אים אריין אין די בור און זי וויינט, פארקויפט אים, בקיצור די גאנצע מעשה. די נעקסטע יאר ווען זי קומט צאינה וראינה פרשת וישב, און זי בעט זיך אים, זי האסט דאך שוין געזען לעצטע יאר וואס איז געשען, וואס גייסטו נאכאמאל? קיצור זאגט, נו, דו גייסט שוין, איך קען שוין רחמנות האבן אויף דיך, יו נאו יו deserve it. און דאס דארף מען אזוי ליינען די מגילה. און מען קען נישט jump ן, אז איך ווייס שוין די end פון די מעשה. קיינער, מען דארף, מען דארף זיך לאזן פירן ביי די וואס שרייבט די מגילה, מען דארף ווערן מען דארף ווערן emotionally involved, דו קענסט נישט בלייבן אז אן objective דאס, איך קען שוין די end פון די מעשה, וואסערע פנים האט עס? קען שוין די end פון די מעשה, נישט אינטערעסאנט, מאך עס צו און גיי אהיים. מיר זאגט דער בעל התניא יעדע יאר נאך קריאת המגילה פלעגט זאגן איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט אזא מעשה. דאס איז די idea, מען דארף ווערן, דו דארפסט, עס דארף זיין א מעשה וואס דו האסט נאך קיינמאל נישט געהערט און ממילא יעצט ווען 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 אסתר ווערט געכאפט איז okay וואס איז פשט אסתר, ס'איז א טראגעדיע, ס'איז א פראבלעם, נו, נאכדעם זאגן אונז, אה, די אייבערשטער האט מקדים געווען רפואה למכה, וויפיל יאר? אכט יאר צוריק! נאך מער ווי אכט יאר צוריק, איך קען נישט קיין math, 12 minus דריי איז וויפיל? ניין יאר צוריק! ניין יאר צוריק איז ושתי געשטארבן! און און ניין יאר צוריק איז ושתי געשטארבן, און דאס האט קיין שייכות מיט גארנישט, ס'איז אלץ געווען אלץ א תכלית אז פינף אז אז פיר יאר שפעטער זאל אסתר ווערן, און דאס איז אלץ געווען וועגן דעם, יא, דאס איז די idea, פיין. נאך די קורצע הקדמה קען מען אנהייבן די מגילה. so בעצם, לפי וואס אונז האבן יעצט געזאגט, פרק א' און ב' זענען א הקדמה צו די מגילה. בעצם א הקדמה. פיין, איז לאמיר אנהייבן. ויהי בימי אחשורוש, ס'איז געווען אין די צייטן פון אחשורוש, הוא אחשורוש, המולך, מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה. okay, that's it וואס מ'גייט לערנען היינט אינעווענדיג. אחשורוש, ווער איז אחשורוש? אחשורוש איז מולך מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה. יעצט, אחשורוש ווערט דערמאנט נאך איינמאל אין גאנץ תנך, אין ספר עזרא, וואס ער גיבט דארט א געוויסע outline פון די אידן'ס מצבים אין די Persian, אונטער Persian rule, און ער רעכנט אויס דארט פיר Persian rulers, כורש, דריווש, אחשורוש, און ארתחשסתא. יא? א מינוט, כ'זע. און פשטות, לויט די, לויט די סדר גייט אויסקומען, איין מינוט. לויט די סדר גייט אויסקומען אז אויב דו compare סט דאס צו די Persian קעניגן, יעצט ס'איז בעצם א סוגיא וואס ס'איז א tremendous headache, יא אה דא איז עס, אין פרק ד', פרק ד' ערשט שטייט וועגן כורש, נאכדעם דריווש, נאכדעם אחשורוש, און דאס הער וואס ער זאגט וועגן מלכות אחשורוש, ובמלכות אחשורוש בתחילת מלכותו כתבו שטנה על יושבי יהודה וירושלים, האבן זיי געשריבן שטנה מיינט hate, אויף יושבי יהודה וירושלים, ס'איז געווען עפעס א גזירה אויף יושבי יהודה וירושלים, ער זאגט נישט וואס, און נאכדעם איז בימי ארתחשסתא, ס'איז דא די פיר קעניגן, לויט די סדר פון די Persian קעניגן איז די סדר סיירוס, דעריוס, עס איז דא איינער אינצווישן, אבער ער האט נישט קיין שייכות מיט דאס, זערקסיס און ארטזערקסיס. איז און מען רעדט דא פון די די Achaemenid Empire וואס דאס איז בעצם סיירוס the Great, סיירוס the Great, כורש, כורש איז א מורא'דיגע פיגור אין תנך און אין world history, ממש מען רעדט כורש האט געבויט א empire וואס איז נישט וואס איז נאר געווארן גרעסער דורך דריווש און דורך זערקסיס, יעצט למעשה, נישט אריין אין די גאנצע סוגיא, פשטות, פשוט פשט, זערקסיס'ס נאמען אויף Persian איז חשירש. דארפסט נישט האבן צו א גרויסע imagination צו jump ן פון חשירש צו אחשורוש, especially אז אין די מגילה צום סוף פון די מגילה רופט ער אחשורוש אן די אן די ו' צום סוף, ער רופט אים אחשירש basically, עס קוקן all the way צום סוף פון די מגילה איז רופט ער אים אזוי, קענסט מיר נעמען אויף די ווארט, אבער אויב דו ווילסט דווקא איז עס קוקן אין. פרק י' פסוק א', וישם המלך אחשורוש, אחשורוש שטייט אן א ו', basically אכשירש, יא? איז חשירש, חשירש, אחשורוש, איז איין נאמען מער ווייניגער, און און ס'שטימט מיט די דאס, יעצט ס'איז דא געוויסע פרטים וואס איז אביסל שווער, ווייל זערקסיס איז געווען קעניג דרייסיג יאר נאך דעם וואס וואס די אידן זענען ארויף געגאנגען בית שני, און דאס איז אביסל לויט חזל איז עס ארום די תקופה פון די זיבעציג יאר, אבער for all practical purposes אונז האמיר דא א identity וואס שטימט מורא'דיג שטארק, מ'וועט זיך דארפן מסדר זיין וואס מ'טוט מיט די זיבעציג יאר. על כל פנים, און מ'וועט רעדן דערפון באלד אביסל מער, אבער לאמיר גיין מיט דעם, פארוואס איז וויכטיג צו וויסן ווער ער איז, בעצם נישט קיין גרויסע נפקא מינה ווי אזוי ער הייסט, נאר ס'איז דא history וועגן די זערקסיס פון העראדאטוס, העראדאטוס הייסט די, ער האט געשריבן א book וואס הייסט די Histories, ער איז מסתם די עלטסטע historian וואס מ'קען רופן historian אין די pure sense, ער הייסט אין די וועלט פון academia הייסט ער די father of history and the father of lies, ווייל ביי אים איז אויסגעמישט אמת און שקר, גוזמאות און שטותים איז אויסגעמישט ממש דאס, אבער ער האט ריזיגע, ער איז א Greek, איז וועגן דעם זיין descriptions וועגן זערקסיס איז די Greeks און די Persians זענען געווען אין war פאר הונדערטער יאר, די גאנצע תקופה, און eventually אלעקסאנדער the Great האט אונטערגעברענגט די Persian Empire, אבער על כל פנים איז אין די תקופה וואס אונז רעדן מיר יעצט איז די גרעסטע empire וואס האט existed since בריאת העולם איז געווען אונטער דעם אחשורוש, איז די בריוו פון זערקסיס, באלד וועלן מיר זעהן למאי נפקא מינה פארוואס מען האט אים געוואלט identify ען, פארוואס איך מיין ס'איז אינטערעסאנט אים צו identify ען, אבער על כל פנים ניין העראדאטוס האט געוויסע descriptions וועגן אים וואס שטימען מורא'דיג שטארק, ער איז געווען א שיכור, ער איז געווען א womanizer, ער איז געווען. זייער easy צו, ער איז געווען בעצם די איינציגסטע authority אין די גאנצע kingdom, מצד שני איז געווען די גרינגסטע זאך אים צו influence ן, so ס'איז קומט אויס אביסל פראבלעם, יא ווייל ער ער מאכט אלעס אפ, אבער מצד שני די קענסט אים גרינגערהייט influence ן, קומט אויס אז basically ער איז נישט די שטערקסטע מענטש, ער איז פשוט א tool וואס מען קען נוצן צו דאס, ס'איז דא אסאך parallels וואס אויב מען ליינט אדורך די מגילה, עס איז דערמאנט דיך מורא'דיג שטארק פון אים, so דאס אויב מען רעדט פון מהודו, יעצט מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה. כוש איז איתיאפיע. יא? יעדער ווייסט דאס. כוש איז איתיאפיע. פיין. כוש איז איתיאפיע. וואס באדערט דיך? אה. כוש איז איתיאפיע. און עס איז, ווי רופט מען אין עברית א שווארצע? כושי. זייער גוט. איז איז יא, קיצור, איתיאפיע, דאס איז דאס איז כוש, הודו איז איז אינדיע. so דאס איז די Achaemenid Empire. דאס איז א map פון די Achaemenid Empire. די Achaemenid Empire גייט אין די south פון איתיאפיע, גאנץ Egypt, ליביע, גייט דא ארויף גאנץ North Africa, ארויף ארץ ישראל, Turkey, סיריע, די גאנצע געגנט ביז בעצם ביז Greece, עס גייט נישט אריין אין Greece, דא זענען די מלחמות, אבער ס'גייט ארויף מהודו, אדורך גאנץ מעסאפאטעמיע, דהיינו גאנץ בבל, פון כוש ארויף גאנץ ארץ ישראל, גאנץ די גאנצע געגנט דא, ממש גאנץ גאנץ Asia, איראן, איראק, גאנץ Asia ביז ממש ממש ביז, sorry, ביז אינדיע. okay? so דאס איז די empire. ווען מ'רעדט חזל זאגן אחשורוש מלך בכיפה, אז אחשורוש איז געווען קעניג אויף די גאנצע וועלט, for all practical purposes דאס איז די גאנצע וועלט. דאס איז צוויי מיליאן square miles, דו רעדסט נישט נארמאל גרויס. איין זאך גראדע וואס העראדאטוס points out וועגן זערקסיס, איז אז זערקסיס האט געמאכט א effective road system וואס איז אדורכגעגאנגען זיין גאנצע empire, און אין די מגילה עט מען זען ווי שטארק מען רעדט וועגן ווי זיי האבן utilized די road system, ווי שנעל ס'איז געווען צו נעמען בריוון פון איין פלאץ צום צווייטן, מען וועט דאס זען מדגיש זיין אין די מגילה, אבער על כל פנים ס'איז געווען א effective road system וואס דאס פון די איינציגסטע זאכן וואס ער שרייבט לטובתו פון די זערקסיס איז ער האט געבויט א effective road system וואס נאכדעם האבן די Greeks געקענט נוצן, און על כל פנים דאס איז די empire, כ'גלייב נישט איר קענען זען, דאס איז א וואנט עס איז פון א א א, איך וועל שפעטער לייגן די picture אויף די דאס, די וואנט איז דא איז גע carved אין איינע פון די אין די פאלאץ וואס איז איבערגעבליבן אין שושן, סוסא ווי זיי רופן עס, וואס איז איבערגעבליבן דארט איז דא אחשורוש, זערקסיס, און מ'קען אים זען, זייער א וואוילער זיסער מענטש. און ער האלט אין זיין האנט, כ'ווייס נישט איר קענט עס זען. ווער ס'האלט אין זיין האנט? ניין, דא אין די האנט. יעצט איך קען נאכנישט די ענד פון די מגילה סאו איך ווייס נאכנישט פארוואס דאס איז וויכטיג, אבער דאס איז וויכטיג. ניין דא דא דא. זעסט נישט וואס האלט אין האנט? סאו איך וועל באלד שיקן א קלארערע picture. ס'אין איראק. אין וואס זאג איך? אין Persia. פיין, איז לאמיר גיין ווייטער. איז לאמיר גיין. ויהי בימי אחשורוש, הוא אחשורוש המולך מהודו ועד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה. מ'רעדט פון, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, פון Achaemenid Empire, וואס דאס איז בעצם א tremendous empire וואס גייט פון Ethiopia אין די south, אין די south, אין די south פון Egypt, וואס איז relevant יענע צייטן, ארויף Egypt, די גאנצע Middle East basically, ביז India. דאס איז די empire. ס'איז ריזיג ריזיג גרויס, גייט ארויף העכער Turkey, ממש גייט דארט אריין, און און עס איז ריזיג גרויס. שבע ועשרים ומאה מדינה בימים ההם כשבת המלך אחשורוש על כסא מלכותו אשר בשושן הבירה ווען אחשורוש זיצט אויף זיין בענקל וואס איז אין שושן הבירה, יעצט שושן הבירה איז וויכטיג ווייל ס'איז דא צוויי פלעצער, ס'איז דא עיר שושן און ס'איז דא שושן הבירה, מ'וועט focus ן מ'וועט זען ס'איז דא א חילוק פון די צוויי פלעצער ס'איז נישט די זעלבע פלאץ, שושן הבירה איז אינדערויסן פון עיר שושן איז דא basically די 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 גאנצע campus די compound פון די royal buildings קריית הממשלה ווי מ'קען עס רופן basically דאס איז דארט איז די פאלאץ דארט איז אלע important זאכן וואס דאס פיין דארט וואוינען אלע חשובע מענטשן די שרים וואוינען דארט און די אלע נארמאלע מענטשן וואוינען אין עיר שושן איז ער האט געזעצן כסא מלכותו בשושן הבירה בשנת שלש למלכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרתים בהם שרי המדינות לפניו ער האט געמאכט א גרויסע משתה פארוואס האט ער געמאכט די משתה די מגילה זאגט נישט פארוואס ער מאכט די משתה איך ווייס נישט פארוואס ער האט עס געמאכט. Theories? Theories איז דא גענוג. ער האט געוואנען א מלחמה, ער האט פארלוירן א מלחמה. איין אינטערסאנטע idea וואס איך האב געהערט איז, אז העראדאטוס שרייבט אז אין די דריטע יאר פון Xerxes' kingdom איז ער געגאנגען אויף א war expedition. Tremendous war expedition, נישט נארמאל גרויס. די numbers וואס ער געבט דארט זענען laughable, מען קען עס אפילו נישט איבערזאגן. דער רעדט פון millions און millions פון soldiers. די גרעסטע, ער רעדט פון א נישט נארמאל, א world war basically. Meaning, אונז ווייסן מיר וועגן די מלחמה, ער איז געגאנגען דעמאלטס קיין Greece לוחם זיין א ריזיגע מלחמה, איז טאקע געווען א ריזיגע מלחמה, מסתם די גרעסטע amount פון מענטשן וואס זענען אמאל געווען אין מלחמה ביז דעמאלטס. So, וואס יענער וויל טענה'ן אז ער רעדט basically פון די מלחמה, און און וועסט פארשטיין בעסער וואס איך זאג אין א מינוט. לאמיר גיין ווייטער. צוריק קומען צו די comment, אבער ס'איז א מאמר המוסגר. פארוואס ער מאכט א party אונז ווייסט מיר נישט, אבער ער מאכט א party. וחיל פרס ומדי, הפרתים ושרי המדינות לפניו, די חשוב'ע שרים אלע זענען דארט. וואס איז די point? בהראותו את עושר כבוד מלכותו, showing off די די רייכקייט, עושר פון די פון זיין מלכות, ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים שמונים ומאת יום. ובמלאות הימים האלה, נאך די 180 טעג, עשה משתה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, נישט פאר חיל פרס ומדי פאר יעדעם איינעם, ער האט געמאכט א party פאר די מענטשן פון שושן הבירה, למגדול ועד קטן משתה שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך, אין די back yard פון די אין די מלך'ס אין די back yard, די אנדערע איז געווען ערגעץ אנדערש. דאס איז געווען פאר די מענטשן אין שושן הבירה, פריער איז געווען הפרתים ושרי המדינות, זעט זיך אויס יענץ איז געווען נאר פאר חיל פרס ומדי, פאר די military men, פאר די generals, יעצט again חיל פרס ומדי זענען הונדערטער טויזענטער מענטשן, אפשר אפילו ממש millions פון מענטשן, און דאס איז געווען איין party, נאכדעם במלאות הימים האלה האט ער געמאכט בחצר גינת ביתן המלך האט ער געמאכט א intimate party, איז נישט אזוי intimate ווייל סוף כל סוף רעדט מען דא פון די גאנצע שושן הבירה מגדול ועד קטן, דאס איז א משתה שבעת ימים. בחצר גינת ביתן המלך. חיר, כרפס, ותכלת, אחוז בחבלי בז וארגמן, זיי האבן נעכטן געשמועסט, דאס זענען drapery פון ווייסע טייערע materials, מיט מיט תכלת, דאס זענען royal materials, אחוז בחבלי בז וארגמן, דאס איז linen, און ארגמן איז purple, royal purple, על גלילי הכסף עמודי שיש, אויף pillars פון זילבערנע און marble pillars, מיטות זהב וכסף על רצפת בד ושש ודבר וחרת, גאלדענע זילבערנע בעטן, דעמאלטס האט מען געגעסן אין בעטן אזוי ווי מען עסט פסח ביינאכט עסט מען אויף בעטן, אזוי האבן זיי געטון דעמאלטס, און די floors זענען געווען שיינע gorgeous marble floors, יעצט וואס איז די point? זיי האבן נעכטן מאריך געווען אז דאס איז נישט נוגע און ס'איז נישט וויכטיג און די details זענען סתם אין די וועלט אריין. יעצט בעצם פאר דעם דארף מען פארשטיין איז דאס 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 די נקודה, הער גוט די נקודה. היינט ליינט מען די מגילה מורא'דיג ערענסט, און ס'איז א גוטע זאך. מ'ליינט, ס'איז שטיל, מ'הערט יעדע ווארט, ערענסט איז דאס. ס'קען זיין אז. על כל פנים, מ'קען זאגן אז די מענטשן וואס האבן געליינט די מגילה, וואס האבן געקענט די מצב, האבן עס געליינט מיט א גאנץ אנדערע טעם. יעצט, ס'איז דאס, לאמיר סתם זאגן, דאס אז אמאל איז מען געווען מער, ס'איז דא א ירושלמי ווי די ירושלמי זאגט אז אז בשעת מ'האט געליינט די מגילה איז יעדע מאל מ'האט געזאגט ארור, יעדע מאל מ'האט געזאגט המן האט מען געזאגט ארור המן, יעדע מאל מ'האט געזאגט מרדכי האט מען געזאגט ברוך מרדכי. און די גמרא פארציילט אז ווען מ'האט געזאגט נבוכדנצר, וויבאלד געשטאנען נבוכדנצר'ס נאמען אין די מגילה, האט רבי יוחנן געזאגט די equivalent פון ימח שמו וזכרו. basically זענען געווען involved אין די קריאה. מ'איז געווען involved, די עולם האט גענומען א טייל אין די מגילה, נישט ווי היינט איז דא א זכר פאר דעם, היינט קלאפט מען ביי המן, ס'איז היינט אז די original מנהג איז געווען אז מ'האט געזאגט המן און יעצט האט מען געזאגט אה! ארור המן! מ'האט געזאגט מרדכי, ברוך מרדכי! דאס איז געווען די מגילה. יעצט מיין theory איז גראדע אז ס'האט צו טון מיט עד לא ידע בן אדם ברוך מרדכי, אז פורים צופרי קען זיין די עולם איז געווען שוין אביסל, מ'האט געהאט א טרינק פארן ליינען די מגילה, און דאס מיינט ארור המן ברוך מרדכי. ס'איז נישט אזוי שיכור, ווייל מ'זאגט ארור המן ברוך מרדכי אסאך, so ס'איז נישט, מ'דארף נישט ווערן טויט טויט שיכור אז ער זאל זאגן מרדכי און דו זאלסט שרייען ארור המן, און ער זאל זאגן המן און דו זאלסט שרייען ברוך מרדכי. מ'דארף נישט זיין טויט שיכור, מ'דארף זיין אביסל בגילופין, און מ'דארף זיין אביסל אין א אין אביסל א אביסל אנגעטרינקן און נישט משים לב זיין, so וועגן דעם מען מוז נישט מיינען אז ארור המן ברוך מרדכי מיינט ממש זיין שיכור עד כדי כך. כ'מיין דאס איז פשוט פשט, אפילו אז די פשט ווערט נישט געברענגט אין די ראשונים, אבער כ'מיין מ'קען זאגן א אייגענע פשט. על כל פנים, וואס איך וויל צוקומען איז אזוי. נישט די גאנצע מגילה, געוויסע חלקים אין די מגילה זענען געשריבן ווי א satire. דאס מיינט צו זאגן, ווען דו קוקסט אין די צייטונג און דו זעסט א picture פון א caricature פון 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 אבאמא, וויאזוי זעט אויס א caricature פון אבאמא? מ'רעדט פון א א א א א קליינע א קליינע קאפ מיט ריזיגע אויערן, יא? און ווען דו מאכסט א caricature פון טראמפ איז עס א מענטש מיט פיצי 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 הענט מיט bright orange פנים מיט די האר אזוי. וואס איז די idea? די idea פון א caricature איז אז מען נעמט די שוואכקייטן, מען בלאזט עס אויף, און ממילא עס מאכט א joke פון די גאנצע זאך. יא דאס איז די idea פון א caricature. פרק א' און פרק ב' אין די מגילה בפרט זענען א cartoon בעצם פון די Persian Empire. די מענטשן וואס האבן דארט געוואוינט האבן זיך געהארגעט פאר געלעכטער ווען זיי האבן געליינט די פרק, אונז קען מען נישט דאס, אונז אונז וואוינען מיר נישט דארט, אבער ווען זיי ווען זיי ליינען וועגן ווי indulgent און ווי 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 מען מאכט זיך משוגע וועגן די אלע נארישקייטן, און ווען ס'קומט צו די וויכטיגע זאכן לאזט מען אויס די main part, יעדער איינער דארט האט פארשטאנען ווייל דאס איז געווען די מציאות, און די מציאות איז טאקע געווען זענען געווען א indulgent society, און ממילא דאס דארף מען אביסל, מען גייט באלד זען אז אז די גאנצע נוסח דא דארף מען אביסל ליינען מיט א easiness און מיט א perspective אז ער בעצם וואס ער פרובירט דא צו טון מער פון anything איז פשוט צו מאכן א joke פון די גאנצע society. און וועגן דעם ווען ער רעדט ווי גרויס די party איז און ווי מ'מאכט זיך משוגע אויף יעדע פרט איז די חברה וואס האבן דארט געוואוינט האבן עס פארשטאנען. so לאמיר גיין ווייטער. את חיר כרפס את תכלת, ס'איז מורא'דיג ס'איז מוגזם אינגאנצן, יא? על רצפת בד ושש ודר וזכרת והשקות בכלי זהב, און מ'געט צו טרינקן מיט כלי זהב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך, ס'איז דא גאלדענע מיט כל מיני כלים וואס מ'געט די עולם דא צו טרינקן פאר זיבן טעג, דאס איז די idea פון מאכן א party פון 180 טעג, 180 טעג און נאך זיבן טעג, מ'רעדט דא פון א society וואס שיכור'ט און זויפט א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, און אויב דו ווילסט דאס זאגן, זאגסטו אז מ'מאכט, נאכאמאל, קען זיין ס'איז טאקע געווען א געוויסע ענין וואס איז געווען דארט, דאס איז וואס איך האב פריער געזאגט אז ס'איז געווען א א אז זיי זענען געגאנגען אין מלחמה, איז איז יענער טענה'ט basically אז ס'איז געווען, ער describe ט דא אז זיי זענען געגאנגען אין מלחמה, און ווען די Persians זענען געגאנגען אין מלחמה, איז פאר א Greek למשל, און בעצם פאר anyone, האט עס אויסגעזען ווי א party, די מענטשן זענען דארט געקומען שיכור'ן, פאר די מלחמה נאך די מלחמה, all זענען געווען busy מיט איז שיכור'ן, איז technically ווען זיי אנדערע מענטשן זעען חיל פרס ומדי, זעען זיי א באנדע שיכורים וואס זויפן פאר 180 טעג און נאכדעם דערמאנען זיי זיך דארף יא מאכן א מלחמה, דארף מען נישט מאכן א מלחמה, און זיי כאפן זיך ביי די דאס. על כל פנים, איך ווייס נישט צו דאס איז פשט, אבער על כל פנים, back צו וואס אונז וויל מיר זאגן, איז אז די די idea דא פון די 180 טעג, און פון די שיכור'ן, און פון די גאלד, און די חיר כרפס ותכלת, רצפת בד ושש ודר וזכרת, דאס איז אלעס ridiculous. און עס איז געמאכט צו, מען דארף עס אזוי ליינען. והשתיה כדת, אין אונס. די טרינקן איז אזוי ווי די איז regulated, די טרינקן איז regulated, דאס איז נאך א זאך וואס מ'גייט דא זען אין די מגילה, די obsession מיט bureaucracy, והשתיה כדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו להשקות איש ואיש. די קעניג האט אונז האט געשריבן א law אז מען דארף לאזן יעדעם איינעם טרינקן וויפיל ער וויל, מען טאר נישט צווינגען. איך האב אמאל געהערט ביי ביי די הפגנות ווי מען זאגט מען זאל נישט נעמען די אייער פון די truck וואס זיי וואס זיי לעבן דעם. meaning איך ווייס נישט צו דאס מיינט עס דא, אבער אויב דו דארפסט זאגן, אויב דו דארפסט מאכן א law אז קיינער טאר נישט צווינגען א צווייטן וויפיל ער מעג טרינקן ווייסטו עפעס וועגן די society, פארגעס וועגן די party, איך ווייס איין זאך, אויב מען דארף רעדן, איך בין נאך קיינמאל נישט געווען ביי א party, און ס'איז נאך נישט געווען אין די לעצטע טויזענט יאר א party ווי מען האט געדארפט מאכן א law, let alone אז ס'דארף זיין פון די קעניג אליין, כי כן יסד המלך, אז די קעניג אליין דארף שרייבן א law אז די party גייען מיר נישט צווינגען קיין מענטש צו טרינקן. so again, דאס איז א reflection אויף די society וואס מען רעדט פון. מען רעדט פון א society נישט נאר פון שיכורים וואס טרינקן 180 טעג, נישט נאר פון מענטשן וואס indulge ן און פרעסן זיבן טעג אויף גיסן געלט פאר גארנישט און פאר נישט, basically זיי צווינגען אנדערע מענטשן צו טרינקן אויך, אויב דו ווילסט קומען צו די party, גייען מיר דיך צווינגען צו טרינקן, יעצט די party פונקט נישט, איך בין נישט זיכער, יא, מען האט פריער געשמועסט, ווען מען זאגט אז אין אונס, אסאך מאל קען עס מיינען אביסל פארקערט, און איך מיין ס'איז דא אין תרגום איז דא איז מעורר די נקודה אויך. על כל פנים, איז דאס איז די party, לעשות כרצון איש ואשה, יעדער קען קומען וואס ער וויל, no problem, כמעט יעדער. חוץ פון איין מענטש, איין מענטש דא האט נישט קיין choice, יעדער איינער נישט דא קיין אונס דא, יא, דאס איז די irony דא, again, ער וויל דיך דא אוועקשטעלן די absurdity, נארמאל פשטות קומט אויס אז ס'איז יא דא א געוויסע אונס, כי כן יסד המלך, נאר דא, יעצט די idea פון די party איז די מלך וויל זיין יעדער זאל זיין comfortable, לעשות כרצון איש ואשה יעדער קען טון וואס ער וויל, חוץ פון וועם? אה, איין מינוט, חוץ פון די מלכה, זי מעג טון וואס זי וויל. גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים בית המלכות אשר מלך אחשורוש. ושתי מאכט אויך א משתה פאר די פרויען. ס'איז נישט קיין גרויסע צדקות די מענער סעודה פרויען סעודה, ס'איז פשטות ווייל יעדער, אזוי ווי די גמרא האט שוין געזאגט שניהם לדבר עבירה נתכוונו, ביידע האבן געקענט באשטיין אז די אנדערע זאלן נישט זיין ביי זייערע parties, פאר obvious reasons, איז מ'רעדט דא נישט פון קיין גרויסע צדקות פון די נקודה. איז אחשורוש האט זיך זיין party, ושתי האט זיך איר party. ביום השביעי כי טוב לב המלך ביין, אמר, האט דער קעניג געזאגט, so אחשורוש איז גוט שיכור, אחשורוש איז שיכור, אמר למהומן בזזו חרבונה בגתא ואבגתא זרתא וחרקת, איצט איך ווייס נישט וואס די נעמען זענען טייטש, אבער איך האב געהערט אז אין ancient Persian זענען דאס אלעס א bunch פון insulting ridiculous נעמען, basically גרויסע נאז, whatever, basically אזעלכע מינע נעמען, אזוי האט מיך איינער געזאגט, איך ווייס נישט צו ס'איז אמת. על כל פנים, שבעת הסריסים המשרתים את פני מלך אחשורוש. פיין, ער רופט אריין די זיבן סריסים, און ער זאגט זיי להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכס המלכות, להראות העמים והשרים את יפיה כי טובת מראה היא. צו ווייזן די עמים מיט די שרים את יפיה, כי טובת מראה וואס זי מורא'דיג שיין. יעצט, חזל זאגן, און ס'איז פשוט גוט אפגעלערנט די פסוקים דא, אזא זאך געשעט נישט spontaneously. אזא זאך געשעט, אזא זאך reflect אויף די mood פון די party. און די mood פון די party איז אז ס'קומט צו א מצב ווי אויב אין אנהייב איז דער קעניג אביסל קראנק אין קאפ ווייל ער וויל בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, אז ער וויל show ען off גדולתו און תפארת גדולתו, די צווייטע party וואס ער מאכט וויל ער אויך show ען off א אנדערע זאך וואס ער האט, און דאס איז את יפיה כי טובת מראה היא, און לכאורה דאס איז א חלק פון, פארקערט ער וויל ווייזן זיין prestige, און דאס איז ווי די גמרא זאגט אז ס'איז אינמיטן א וויכוח, מדיות נאות, כשדיות נאות, ס'איז א ערנסטע וויכוח דארט די משא ומתן, און דאס איז געווען, דאס איז געווען part פון די שמועס. פיין. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, זי האט נישט געוואלט קומען, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו, איז די מלך איז מורא'דיג upset, און ער ברענט שוימט פון כעס, יעצט again, אונז אונז נעמען עס אביסל צו serious, מיט יעדן איינער דארף זיך בארואיגן, אטעם אריין אטעם ארויס, און און הער עס ווי א מעשה וואס דו ווייסט נישט וואס די ענדע איז, דו קוקסט פון די זייט און דו זעסט א ריזיגע party, א שיכור'ע קעניג וואס האט א שיכור'ע וויכוח מיט זיינע friends וועמענס ווייב איז שענער, און יעדער איז טויט שיכור, מענטשן ברעכן אין די זייט, ס'איז גאלד און זילבער גיסט זיך ווי אלעס, און די מצב איז טויט שיכור, און דא ער רופט די ווייב און זי וויל נישט קומען, בעצם יא, יעצט חוץ פון די joke לכשעצמו, סתם ס'איז א joke, די מעשה וואלט זיך געדארפט דא ענדיגן. יא, האסט א וויכוח מיט דיין ווייב, גיי אהיים. רעד, דאס איז די, די, האסט א וויכוח מיט דיין ווייב, וואס זאגט יעדער מענטש וואס האט א וויכוח? פראביר עס נישט ארויסצונעמען, ערשטנס פון די initial argument וואס ענק האבן, און צווייטנס מיש אריין ווי ווייניגער מענטשן דו קענסט, סתם א עצה טובה שלום בית איינער דאס, האסט א וויכוח מיט דיין ווייב? ערשטנס focus אויף די issue at hand, מיש נישט אריין אנדערע נושאים דא, און צווייטנס involve נישט מענטשן וואס איז נישט necessary, right? דאס איז intuitive, יעדער פארשטייט דאס, לאמיר זען וואס אחשורוש טוט. ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים. so יעצט, אחשורוש האט דא א פראבלעם. אחשורוש שוימט פאר כעס. פארוואס? ווייל ער איז טויט שיכור, און זיין ווייב האט נישט געוואלט קומען, וואס פשוט קיין נארמאלע פרוי וויל נישט קומען אין אזא situation, און קיינער וויל נישט זיין די judge, זיכער ווען מ'גייט דא judge ן איר position אין די context פון להראות ענוות יופי את טובה כי טובת מראה היא, קיינער וויל נישט show ן אויף, especially חזל זאגן, כסא מלכות, נאר מיט די כסא מלכות. זי וויל, זי האט נישט קיין שום ענין דארט צו זיין, זי זוכט נישט זיין זיין pawn, זי קומט נישט. איז יעצט ער שוימט א כעס ווייל ער איז טויט שיכור, so וואס טוט ער? ויאמר המלך, אונז האבן פריער גערעדט פון bureaucracy, ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים, איז ער רופט די astrologers אריין, ווייל אלעס אין די אלטע וועלט וואס יעדער איז עובד עבודה זרה, אלס ארבעט מיט astrology, רופט ער אריין די astrologers, זיי זענען יודעי העתים, זיי קענען קוקן אויף די שטערן זיי ווייסן אלעס, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין, אזוי טוט די מלך אז יעדע זאך decide ט מען אין front פון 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 professionals, פון lawyers, פון מענטשן וואס פארשטייען די נושא. ויקרב אליו, ווער זענען זיי? כרשנא, שתר, אדמתא, שרש, מרס, מרס, ממוכן, אויך זיבן, פארשטייט זיך אלץ איז זיבן דא, זיבן טעג, זיבן סריסים, זיבן זיבן יודעי דת ודין, וואס זיי זענען שבעה שרי פרס ומדי רואי פני המלך יושבים ראשונים במלכות. basically ער convene ט יעצט די Supreme Court, יושבים ראשונים במלכות, טראכט אריין וואס דא געשען, איז דאס זאג איך, מען גלייבט נישט א satire, וואס דא געשען איז אז דער מלך אינמיטן די ridiculous party איז טויט שיכור, ער רופט זיין ווייב זאל קומען זי וויל נישט קומען, זאגט ער okay, מען גייט שוין רופן די Supreme Court, מען רופט די Supreme Court, מען זעצט זיך אוועק, און וואס וויל ער וויסן, כדת מה לעשות במלכה ושתי, אשר לא עשתה את מאמר המלך אשר ביד הסריסים, וואס טוט מען מיט דעם ושתי, זי האט נישט געטון וואס די סריסים האבן געבעטן און דאס איז אז ושתי זאל קומען. יעצט די חברה זענען אין די ערגסטע position וואס human beings קענען אמאל זיין, ווייל וואס אין די וועלט דארפן זיי טון יעצט? וואס דארפן זיי טון? וואס זיי ווילן טון איז, זיי זאלן שיקן די משוגענער, זיי קענען דאס נישט זאגן, איז so דאס איז די ridiculous, so דא מאכן מיר יעצט א מושב בית דין פון פון א situation וואס וואס קיינער, פיין, יעצט again וואס איך זאג איז, דו ווילסט זאגן ושתי איז געשטארבן, זאג ושתי איז געשטארבן. דו וואלסט געוואוסט דאס אויכעט. די סיבה פארוואס מ'איז מאריך אין די פרטים איז פשוט לצניעות עבודה זרה. דאס און meaning אויכעט ס'געבט דיך context צו פארשטיין אחשורוש psyche און די bureaucratic system פון פרס און מדי וואס איז וואס די bureaucracy איז אזוי גרויס און אזוי sophisticated און אזוי קאמפלעקס מ'גייט באלד זעהן ס'איז א משוגענע סיסטעם וואס מאכט אפילו נישט קיין sense. אבער על כל פנים, אבער אזוי איז די, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין, אזוי דארף מען טון, איז יעצט מען דארף מאכן א decision, דארף מען רופן די Supreme Court, די יושבים ראשונים במלכות, די יושבים ראשונים במלכות זענען דא, מען פרעגט זיי כדת מה לעשות, וואס זאגן זיי? איז ממוכן איז א פיקח עצום, underrated פיקח, וואס ממוכן טוט איז אזוי, מען האט דאך דא א ריזיגע פראבלעם, וואס זאל מען טון? מען זאל זאגן די משוגענע גיי שלאפן, הרג'עט מען אים, מען זאל זאגן, וואס זאל מען טון? סתם הרג'ענען ושתי, וואס האט זי געטון? so וואס מען גייט דא טון איז, דאס איז טאקע, דאס איז ממש comical, דאס איז, דאס איז גג על גג, ער גייט דאס מאכן, דאס איז טאקע ridiculous, ער גייט דאס מאכן א full blown crisis, יא, ווייל, ווייל עס איז דאך נישט legitimate, דו קענסט גארנישט טון אויב נישט, איז גיימיר דאס מאכן א universal world crisis, די מלך מיינט אז דא איז געשען עפעס צווישן אים און ושתי, דא איז געשען עפעס, ויאמר מיכל לפני המלך והשרים, איז קיינער האט נישט געקענט אויפקומען מיט די גאונות, לא המלך לבדו עשתה ושתי המלכה, מען מיינט נישט, עס איז נישט געווען ושתי, כי על כל אזוי האט זיך נאכנישט געענדיגט, כי כן יצא דבר המלכה על כל דא איז דא א וועלט crisis, נישט קיין אהנונג וואס דא געשען יעצט, די מיינסט נאר צווישן דיך און דיין ווייב, די גאנצע וועלט גייט זיך איבערדרייען, יעדע הויז יעצט גייט די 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 marriage אין יעדע שטוב איז יעצט מורא'דיג peril, און אויב מען טוט נישט יעצט עפעס גייט זיין צרות, ממילא נעמען די שיכור'ע מעשה מיט אחשורוש און זיין ווייב, מאכן דערפון א world crisis, און אריינמישן די גאנצע וועלט, פארוואס? פאר גארנישט, ווייל ער איז שיכור, און לאמיר גיין. וואס גייט זיין? בכל מדינה אשר יבוא כי יצא דבר המלכה על כל האנשים להבזות בעליהם בעיניהם, צו פארשעמען זייערע מענער, באמרם זיי גייען זאגן, המלך אחשורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה, אחשורוש האט גערופן די ווייב און זי איז נישט געקומען, ערשטנס קיינער גייט נישט זאגן, קיינער care ט נישט, פיין, אבער אפילו יא, איז זי נישט געקומען. נו, ער איז שיכור, יעדער ווייסט, קיינער ווייסט, די סריסים זענען דאך, די שרי פרסים זענען דאך נישט שיכור, זיי ווייסן נישט אז יעדער גייט טראכטן משוגע אחשורוש, יעדער קען שוין אחשורוש פון נעכטן. נאכאמאל, איך פרעג דיך, ווען דו הערסט אזא מעשה אויף ביידן, איך מיין, עס איז שוין עברה בטל, אבער ווען דו הערסט אזא מעשה אויף איינער וואס איז נאך אין די נושא, איז וואס, דו הערסט א מעשה, עס איז נישט נוגע, די שלום בית מיט די קנאים גייט זיך יעצט, again דאס איז נאך א extension פון bureaucracy צו סתם אזוי, חוץ פון דאס אז ס'איז plain comical אז מ'גייט דא מאכן א crisis פון עפעס וואס איז נישט נאר נישט קיין crisis, עפעס וואס איז להדם, אבער ס'איז דא אויך א געוויסע מחשבה אז אונז קען מען קאנטראלן יעדע מענטש אינדערהיים. און דאס איז דאס איז דאס איז נאך א תוצאה, אזוי ווי מען האט געזען פריער אז מען גייט רעגולעיטן די מען דארף מען דארף רעגולעיטן דאס אז מען קען נישט רעגולעיטן כדת, די סתם די ווארט דת שטייט מורא'דיג אסאך מאל אין די מגילה, דת איז כמעט א theme אין די מגילה, א דת דת דת, איך וויל באלד ציילן וויפיל מאל שטייט דת אין די מגילה, זיכער צוואנציג דרייסיג מאל שטייט די ווארט דת, דת שטייט איבערגעחזרט די ווארט מורא'דיג אסאך, ווייל דאס איז די bureaucratic דאס. איז וואס מאכסטו א funny face? גיי יעצט קוקן. איין מינוט. איין מינוט. איין מינוט, wait a second. ניין דא. ניין ס'איז נישט Google, wait א מינוט. Thirty four times. דו האסט געזוכט די ווארט דת plain, דו דארפסט זוכן דת מיט א אות פארדעם און נאכדעם. Thirty four times. וואס האבן אונז געהאלטן מיט זאגן? וואס האבן אונז געהאלטן מיט זאגן? אה די דת. איז פיין, דארף מען דא מאכן, דארף מען דא מאכן. איז, אה דעמאלטס איז ביסט גערעכט, ס'איז פרשת דתות, מ'דארף אראפנעמען אפאר מאל, כ'דארף אדורכגיין די ליסט. איז, על כל פנים, איז. ווי האלטן אונז דא? פיין, איז מ'מאכט דא א וועלט crisis. איז להבז בעליהם בעליהם באמר המלך אחשורוש אמר לו איז ושתי מלכה לפניו ולא בא והיום הזה נאכנישט געענדיגט יא? Again דאס אויך איז די גאנצע דרשה די stupid דרשה שטייט דא meaning אזוי די דרשה האט זיך דא געקענט ענדיגן ניין מ'דארף ווייטער מאכן גיין מיט די דרשה meaning דאס אלעס דאס זאג איך אז מ'גייט מ'קען זיך דא נישט עקשנ'ען פרעגן פארוואס שטייט דאס פארוואס שטייט יענץ פארקערט ווייל דאס דארף שטיין יעדע מאל מ'ציט אויס די משוגעת נאך אביסל איז עס funnier און ס'איז מער, און ס'ברענגט מער ארויס די stupidity שבו, יא? והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי, אשר שמעו את דבר המלכה, די אלע פרויען וואס זענען דארט געווען ביי די party ווייל גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים בית המלכות איז די פרויען וואס זענען דערביי געווען, או, אונזערע ווייבער, meaning אונז וואס זענען מיט די שרים, אונזערע ווייבער, או, דאס גייט נישט טויגן, לכל שרי המלך כדי בזיון וקצף, ס'גייט זיין בזיונות, ס'גייט זיין problems, נישט גוט. אם על המלך טוב, אויב דו האלטסט אז ס'איז ריכטיג, יצא דבר מלכות מלפניו, זאל ארויסגיין א official royal decree, ויכתב בדתות פרס ומדי, מ'זאל אריינשרייבן אין די constitution, ולא יעבור, און דאס קען מען נישט אראפנעמען, דאס קען מען נישט עובר זיין, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשורוש, אז וועגן ושתי נישט קומען צום מלך אחשורוש, מלכות יתן המלך דריסה טובה ממנה, וועגן דעם גייט מען געבן די מלכות צו א פרוי וואס איז בעסער פון איר. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רב הוא, דו האסט דאך א גרויסע קעניגרייך, און מ'וועט הערן וואס דו האסט געזאגט, דעמאלטס וכל הנשים יתנו יקר לבעליהם למגדל ועד קטן, און דעמאלטס יעדער, אויב מענטשן ערלעבן פשט אזוי, מענטשן האבן דאך כל מיני שלום בית problems, פארוואס האבן מענטשן שלום בית problems? אוודאי ווייל זיי האבן געהערט אז ווען אחשורוש איז געווען טויט שיכור און ער האט געבעטן פאר זיין ווייב צו טון א משוגענע זאך איז זי נישט געהאלטן ביים קומען, וועגן דעם גייט צוזאמפאלן אלע marriages, ונשמע פתגם המלך אחשורוש וואס איז זיין דעמאלטס, וכל הנשים יתנו יקר לבעליהם, אלע פרויען וועלן דעמאלטס געבן רעספעקט. ס'גייט פשוט אז ס'גייט אזוי געשען, ווייסט וואס גייט געשען? ווייל אזוי שטייט אין constitution. Meaning דאס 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 איז stupid, יא, דאס איז pathetic. יא, דאס מאכט אפילו נישט קיין sense. אבער דאס איז די idea, דאס איז די idea פון די bureaucracy וואס איז out of control. יעצט וואס איז even stupider איז אז וייטב הדבר בעיני המלך והשרים. פששש. גאונות! אונז האבן דא געהאט א crisis, און מ'האט געקענט ווישן די נאז, קיינער וואלט נישט געוואוסט עס עקזיסטירט אפילו נישט געענדיגט. מ'גייט דא נעמען א מלכה, איר זאלט פארשטיין, דאס איז א עכטע, דאס איז עכטע מענטשן. דאס איז א עכטע מלכה. זי איז א celebrity מסתם ביי די פרויען אין די מדינה. יא, דאס איז ממוכן'ס גאנצע טענה, מען גייט נעמען דעם מענטש, מען גייט אים מעביר זיין פון די מלכות, אדער הרג'נען, אדער demote ן, demote ן פאר א פרוי וואס אין די situation איז לכאורה הרג'נען, איך זע נישט קיין אנדערע וועג, אפילו עס איר אריינלייגן אין א אין די ריץ דארט וואס ער האט געטון די MBS, ער האט אריינגעלייגט אין די ריץ פאר א גאנץ לעבן, נישט געקענט ארויסקומען נאכאמאל. That's it, יא, ס'איז basically הרג'נען, נישטא קיין אנדערע וועג דא. איז איז ויטב הדבר בעיני המלך גאונות, מורא'דיגע עצה, וואס האט מען געטון? וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה כתבם לעם לעם כלשונו, מען האט געשריבן פאר יעדע מדינה אין די איבעראל הענגען צעטלעך, להיות כל איש שורר בביתו, אזוי זאגט מען צבי, מען זאגט נישט שורר, שורר, להיות כל איש שורר בביתו מדבר כלשון עמו. Finished, אז יעדע הויז זאל מען רעדן די שפראך וואס די מאן רעדט, ווייל ער איז די boss, ער טראגט די pants ארום, און דאס שטייט אין די constitution און וועגן דעם גייט יעדער טון, ווייל ס'שטייט אין די constitution. דאס איז פרק א'. פרק א' איז א scene. וואס? ווייל ערשטנס אין לשון קודש מאכט נישט קיין sense צו זאגן שורר, און צווייטנס אין אלע כתבי יד פון מקרא וואס איז דא שטייט שורר. איז וועגן דעם איז. וואס איז דא די מענטשן וואס זאגן שורר? כ'ווייס, אינדערהיים האט מען נישט געזאגט שורר. איז על כל פנים איז על כל פנים איז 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 לאמיר פשוט אוועק שטעלן ווייל דאס איז געווען scene one. Scene one פון אונזער מעשה איז מען האט אונז אריינגעברענגט אין אחשוורוש'ס פאלאץ און דארט איז דא אזוי ווי מען האט נעכטן געשמועסט ס'איז indulgent ס'איז ביליג ס'איז מיאוס כ'האב וואס? נישט געענטפערט פון נעכטן. וואס האב איך נישט געענטפערט? פארוואס שטייט די אלע details? כ'האב דיר געזאגט פארוואס עס שטייט. ס'שטייט נישט ווייל ווייל דו ליינסט עס מיט א ערענסטקייט, וועגן דעם מאכט נישט קיין sense פארוואס שטייט עס. די סיבה וואס עס שטייט איז ווייל ווען דו מאכסט א א א satire איז די מער נארישע details וואס דו גייסט אריינלייגן, די מער details וואס דו גייסט אריינברענגען ווי indulgent זיי זענען, ווי ביליג זיי זענען. וואס? דאס זאג איך, ווייל ווי דו גייסט אריינלייגן ווי שיין און ווי זיי spend ן געלט אויף נארישקייטן און זיי שיכור'ן, די גאנצע picture וואס דו האסט יעצט באקומען, ווען דו האסט יעצט געליינט דאס, יעצט דו ביסט אפגעטיילט פון די מענטשן צוויי אהאלב טויזנט יאר, איז אפילו ווען דו ליינסט עס, קומסטו צו לאכן, right? ווייל דו לייגסט אראפ די מעשה, especially מ'האט געזען די צווייטע האלב פון די מעשה, אבער אויב דו קענסט די מענטשן, ווען דו לייגסט אראפ, ווען ווען דו לייגסט אראפ זייער indulgence, אויב ווען איינער וואלט היינט באשריבן די טאליבאן למשל, יא, און ער וואלט זיי באשריבן מיט די ריזיגע אריכות ווי ווי oppressing ס'איז און ווי מ'קען נישט ארויסגיין, ס'איז funny, יא דאס איז comedy, דאס דאס איז די idea פון א comedy, דו נעמסט זייער איין whatever און דו בלאזט עס אויף ווי משוגע, דאס האט ער דא געטון, און וועגן דעם די גאנצע description פון די party פארשטייט זיך איז tremendously איבערגעטריבן, און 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 ווי מער details און דאס, און נאכדעם האבן מיר געזען סתם די נעמען א קליינע נארישע issue וואס אחשורוש האט געהאט מיט זיין ווייב, מאכן דערפון א international issue און crisis און amended די constitution, געשיקט שליחים, יעצט חזל זאגן אלמלא איגרות ראשונות איז וואלט געווען צרות, basically וואס חזל זאגן יעצט, אונז קען מיר נישט ענטפערן די מעשה, so אפשר נישט כדאי צו זאגן יעצט, אבער לאמיר לאמיר זען צו איך האב דא עפעס. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. כ'ווייס נישט. על כל פנים, איז דאס איז, דאס איז פרק א'. יעצט פרק א' ענדיגט זיך, וואס איז געשען? אחשורוש האט געמאכט א party, און ער האט מסלק געווען זיין ווייב. פיין. דאס איז אנהייב, וואס? יא, און דאס איז בשנת שלש למלכותו. That's it. עד כאן. פיין. איז דאס איז די, דאס איז דאס.